Kardom Karbi Anglong, pini Langmajon ke alo, ilitum Karbi Langmajon along kechethang klong mate ke-acting theknei alang sitame inutlo, alangli men Sangpi Tado Beypi. Alangli labangso pirthe pen dam-ikjuilo mate alangli chevoi-ik-etlo. Ate po, la-an bi melo ma? Alangli kai along ilitum Karbi Langmajon alangli pen an cheparjan-iklo. Mate alangli cheparjan thekpik ajoine ilitum Karbi Anglong arat alangliphan aning chingsam abang dopik, mate alangli cheparjan sitame thek-ikpik an. Alangli kechengsi cheparjandun alarmarjan mate film ke Ove Harchi. Alangli labangso alarmarjan mate film pensi alangli penang an ilitum Karbi Langmajon cheparjan nangdokoklo. Alangliphan kechethang amen ke Sarpi kehai pulote ongdung atum ilitum Karbi Langmajon mate ilitum Karbi Anglong arat alangliphan chini abang dolo. Sangpi Tado Beypi mate Sarpi kehai non kevangji alangli cheparjan alarmarjan mate video ilitum thek-ik longlelo. Sarpi kehai mate Tado Beypi alangli cheparjandun ilitum Karbi film mate Karbi lun karjan along alangli cheparjandun an alarmarjan mate video kaike sitame reng-ik sabi ilitum along. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kechethang klong a-video mate actor actress a-video nangverte, nangtum hensek channel subscribe non. Pini Langmajon la-ansi kangtonlo, kurvangthu. Yun tha.